Chaw moˍ lonˉ anˇ tuˬ te ve htaꞈ ha lehˬ-a. Hk'e kaꞈ, Yeˍsuˆ maˍ ve yawˇ hui na maˇ g'a leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ kaꞈ, yawˇ htaꞈ nyi ma k'aw maˇ k'aw ve maˇ na nyi piˇ. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha hk'aw chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, hpehꞈ haˍ kuiˬ htaꞈ yawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ. G'a nyi k'ai tuˬ ve awˬ ha chi Liꞈ hpu hk'aw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ te taˍ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve hk'aw, saˍ laꞈ lonˉ Landy geh teˇ geh yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha htaꞈ nyi k'ai-a veuˬ. Yeˍsuˆ anˇ tuˬ te leh chaw moˍ lonˉ htaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ ceh kaꞈ yawˇ maˍ ve htaꞈ na maˇ g'a. Yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ hk'awˇ te chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ-a. Yuˇdaꞈ chaw hui aˉ po k'o pawehˇ awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, pawehˇ oˇ ve te tuˬ hpoˆ laˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ puˍ awˬ pi co-e heh puiˉ hk'aw caw toˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha caˍ piˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ k'ai htaˇ, G'uiˬsha aˉ po k'o te tcuh ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, teˇ hk'awꞈ le mvuhˇ kaˆ yaˇ neˇ la htaˇ te ve yoˬ. Pawehˇ te ve awˬ yanˇ chi hk'aw, chaw moˍ lonˉ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh jiˆ laˬ leh, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ ca na laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw bon huˉ bon naˬ hui yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ, awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve pa taw, yawˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ maˇ k'ai gaˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui k'oˆ piˇ ve awˬ ti chi htaꞈ baˬ taˉ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai loˬ. Chaw yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, yawˇ hui te chehˇ ve htaꞈ maˇ faˉ. Nawˬ kaꞈ miˬguiˬ yaˇ hui shiˍ la tuˬ te loˬ. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ hui kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ. Ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ. Nawˬ te ve htaꞈ miˬguiˬ caˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui te chehˇ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ k'oˆ leh, ngaˬ htaꞈ caˇ ve yoˬ. Nawˬ hui pawehˇ hk'aw k'ai loˬ. Ngaˬ maˇ k'ai-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ. Yawˇ oˇ hk'e k'oˆ peuˬ leh, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui pawehˇ hk'aw k'ai peuˬ-a laˇ leh, Yeˍsuˆ kaꞈ gawˇ lehˬ hk'awˇ k'ai ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw bon huˉ bon naˬ hui yawˇ hk'aˬ lo le k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ k'oˆ daꞈ ve, Chaw chi hpaˇ chaw daꞈ-oˬ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Aˇ heˆ, chaw chi hpaˇ chaw g'uˇ hkawˇ yaw chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw bon huˉ bon naˬ htaꞈ kawˆ leh hk'a tawˍ lehˆ k'oˆ maˇ haˆ. Pawehˇ te ve awˬ k'awˉ ji gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ tawˆ la leh chaw moˍ lonˉ htaꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw bon huˉ bon naˬ hui anˇ jaˇ. Chaw chi hpaˇ meh, liꞈ maˇ henˇ jaw kaꞈ shiˍ jaˇ neˬ. Ngaˬ maˍ ve chi ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˍ ve hkawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˍ tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ maˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ leh maˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˍ ve awˬ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ paˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ maˍ ve yoˬ. Moˉseˍ nawˬ hui htaꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ piˇ laˇ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui maˇ na yuˬ leh, ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve le? Nawˬ hk'aw chehˇ taˍ ve neˇ haiˬ a shu tiˇ pehˍ tuˬ le? Ngaˬ anˇ tuˬ teˇ maˬ te k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ anˇ jaˇ ve law. Moˉseˍ co-e htaˇ, nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi nawˬ hui ve yaˇ paˍ htaꞈ shinˉ nyi htaˇ kaꞈ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve vaˬ. Nawˬ hui shinˉ nyi htaˇ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ kaꞈ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ yaꞈ. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ shinˉ nyi htaˇ chaw naˬ gu ve htaꞈ beuꞈ jaˇ ve le? Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh suhˉ jehˬ ve htaꞈ jehˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve hk'aw suhˉ jehˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ hui k'oˆ ve, Bon huˉ bon naˬ hui tiˇ pehˍ gaˇ ve meh chi hpaˇ maˇ heˆ laˇ? Nyi, yawˇ bon maˍ chehˇ kaꞈ shu teꞈ chiˉ maˇ te mawˬ. Yawˇ awˬ tehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ leh teꞈ chiˉ maˇ te ve le naˍ, Meˍsiˉyaꞈ laˬ k'o, hk'aˬ lo laˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi hpaˇ hk'aˬ lo laˬ ve ngaˬ hui shiˍ-a ve yoˬ. Yeˍsuˆ bon yehˬ hk'aw awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh maˍ ve, Nawˬ hui ngaˬ a shu hpehꞈ ve leh, hk'aˬ lo laˬ taˍ ve shiˍ-aw laˇ? Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ laˬ gaˇ leh laˬ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ paˍ hteˇ cawˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ htaꞈ yawˇ peu laˇ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hui yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ cuˇ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ hpeh haˆ. Yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ ve pa taw yoˬ. Chaw moˍ lonˉ hk'aw yawˇ htaꞈ yonˍ paˍ maˇ ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ laˬ laˇ k'o, chaw chi hpaˇ aꞈ kehˉ a tuˬ te tuˬ heˆ laˇ? Chaw moˍ lonˉ chi hk'e tawˇ tsuhˆ te daꞈ chehˇ ve htaꞈ paw hkuˇ lonˉ g'a shiˍ leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ peu leh Yeˍsuˆ htaꞈ ca hpeh yuˬ-e tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh teˇ hkui teˇ yanˇ ceh chehˇ taˉ k'o, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ geh k'awꞈ-e tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ g'aꞈ ca kaꞈ maˇ mawˬ. Ngaˬ k'ai kuiˬ lo nawˬ hui k'ai maˇ gaˬ. Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ daꞈ ve, Nyi hui ca nyi maˇ mawˬ kuiˬ meh hk'aˬ lo le naˍ le? Yawˇ meh Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve venˇ, nyi hui chaw kaꞈ chehˇ taˍ kuiˬ lo k'ai tuˬ leh, nyi hui k'ai maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le naˍ? Yawˇ meh aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ tehˬ tehˬ ve le naˍ le? Pawehˇ te ve a yiˆ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi htaˇ, yawˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ ve, Iˉ kaˆ hk'a shiˉ ve chaw hui ngaˬ geh ca dawˬ la. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve, A shaꞈ teꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ yawˇ geh tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hui g'a tuˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha maˇ yaꞈ la sheˍ. Chaw moˍ lonˉ hk'aw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Chaw chi hpaˇ plawˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ k'o Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ te la taˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw paw la tuˬ k'oˆ taˍ ve awˬ vaˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ chehˇ ve chaw nyiˇ moˍ pehˬ sheˍ leh, teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ gaˇ kaꞈ hpeh yuˬ maˇ haˆ. Maꞈ yaˇ k'awꞈ la leh, paw hkuˇ lonˉ leh Hpaˍriˍsehˇ hui na nyi piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma te yawˇ htaꞈ maˇ hpeh yuˬ ve laˇ le? Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hk'e le maˇ k'oˆ jaw sheˍ. Nawˬ kaꞈ yawˇ paˉ chehˇ-a leh naˍ, bon huˉ bon naˬ teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ hkawˇ na leh a, chaw moˍ lonˉ kaꞈ Moˉseˍ ve awˬ liˇ htaꞈ shiˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ G'uiˬsha hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve vaˬ. Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ hk'aw Niˆkawˇdeˍ lehˬ, teˇ naꞈ htaˇ Yeˍsuˆ geh k'ai ve hpaˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ liˇ hk'aw chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ ve shaˉ hkiˆ hk'a lawˬ-ehˍ maˇ cawˬ tehˬ tehˬ k'o, suhˉ maˇ jeˬ mehˍ. Awˬ, nawˬ kaꞈ Gaˍliˍlehˇ chaw leh a? Liꞈ hpu hk'aw nyi, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ te laˬ ve plawˇ hpehꞈ maˇ cawˬ vaˬ. Chaw hk'a peu-eˬ k'oꞈ-e peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ kaꞈ saˍ luˍ hk'aw hk'oˆ taˆ-e ve yoˬ. Teˇ hkui jehˇ a shaꞈ, k'awꞈ caˉ nyi k'ai k'o, nyi ma heuˆ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve a shaꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaꞈ taw tuˬ htaꞈ ponˬ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ te sheˍ law k'o, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ a nyi miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le? Teˇ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suh cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ. Peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ. Yoˇhanˬ ve Liꞈ hpu daw hk'aw ve yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha htaꞈ nyi k'ai-a veuˬ. Yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Nyi k'ai chehˇ htaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve anˇ tuˬ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi k'ai. Eˇ moꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu. Anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ha yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ leh, a sho-eˬ htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ca nyi laꞈ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve vaˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ ha teˇ tawn. Nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ yoˬ-aw leh-a. Nawˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ ngaˬ yoˬ-aw. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh nyi-a veuˬ. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ maˇ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ jaw laˇ. Nawˬ te yaꞈ ve shiˍ taˍ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ ve ha lehˬ tuˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai jaw laˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ te yaꞈ leh yaꞈ taw ve kawˆ ve cawˬ jaw tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'ai-a paˆ le. Peuˬ leh, bon hoˉ bon naˬ hui haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve venˇbaˆ htaꞈ suh ve teˇ hk'ehꞈ suhˉ jeˬ laˇ htawˇ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hui ve venˇbaˆ htaꞈ hehˇ piˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tcuh ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ yawˇ bon yehˬ hk'aw loꞈ-e leh maˍ piˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ yawˇ awˬ paˇ lo ca mui na la ve yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ maˍ paˍ Hpaˍriˍsehˇ hui haˉ chawˇ te ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ chaw moˍ lonˉ kaꞈ huˉ tcuh ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, haˉ chawˇ te ve awˬ pawˆ maˇ jaˇ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ, Moˉseˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ ngaˬ hui yuˬ g'a veu laˇ taˍ ve mehˍ. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le? Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ hpehꞈ ve tawˇ yaw tawˆ la tuˬ jawꞈ na htawˇ, yawˇ laꞈ naw te leh miˬ chaˇ hk'oˆ bvuhꞈ guiˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'aˇ hteꞈ na nyi piˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ htiˇ ehˍ te sheˍ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui hk'aw venˇbaˆ maˇ te jaw ve teˇ g'aˇ awˉ lawˉ baˬ-oꞈ. Yawˇ k'awꞈ ehˍ k'awꞈ te leh, miˬ chaˇ hk'oˆ laꞈ naw te leh k'awꞈ bvuhꞈ guiˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui g'a kaˇ htaˇ, mawˇ jaˇ-oˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ-e peuˬ sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ leh huˉ taˍ ve yaˇ miˇ oˇ ve ceh leuˉ taˉ htaˇ, yawˇ htiˇ ehˍ k'awꞈ te leh, Yawˇ hui hk'aꞈ k'ai peuˬ leh, Nawˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ a chehˇ taˉ-oˬ laˇ? Maˇ chehˇ taˉ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ. Daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. K'ai loˬ. Hk'e kaꞈ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te mehˍ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Ngaˬ geh laˬ ve chaw hui naˆ hoꞈ ve hk'aw maˇ g'a k'awꞈ toˇ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve pa taw, nawˬ hk'a te ve maˇ daꞈ ve taˇ heꞈ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Nawˬ ve maˇ daꞈ ve taˇ heꞈ leh te ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ, yonˍ ve hk'aw yawˇ geh hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ htaꞈ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Ngaˬ geh laˬ ve chaw hui naˆ hoꞈ ve hk'aw maˇ g'a k'awꞈ toˇ-oˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ cawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma shaˉ hkiˆ cawˬ leh? Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve cawˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hk'aˬ lo laˬ taˍ ve leh hk'aˬ lo k'ai tuˬ ve ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ shiˍ. Nawˬ hui chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ suhˉ jehˬ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ. Ngaˬ suhˉ g'a jehˬ ve law k'o, ngaˬ htaꞈ peu laˇ paˍ ngaˬ pa kaꞈ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, suhˉ jehˬ ve oˇ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬliˇtawˇhkawˇ hk'aw, shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ nyiˇ g'aˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ shuˍ daꞈ ve k'o cawˇ ve yoˬ. K'oˆ ve hk'e, ngaˬ geh ngaˬ pa kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ k'o, oˇ ve lehˬ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ pa k'oˆ ve hk'aˬ lo leh? Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ pa htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ htaꞈ shiˍ k'o, ngaˬ pa htaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ bon yehˬ lonˉ hk'aw awˬ lawn chi maˍ htawˇ, yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ maˇ te. Ngaˬ vuiˇ kuiˬ lo k'ai leh, nawˬ hui lehˬ nawˬ hui ve venˇbaˆ hk'aw g'a suh tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'ai kuiˬ lo nawˬ hui maˇ k'ai. Yawˇ k'ai kuiˬ awˬ nyi k'ai maˇ hpehꞈ k'oˆ ve meh. Yawˇ hk'aˇ yawˇ ca kaꞈ suh k'oˆ ve leh naˍ, nawˬ hui awˬ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ awˬ mvuh kuiˬ lo yaꞈ la taˍ ve leh, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Chi pa taw, nawˬ hui venˇbaˆ hk'aw g'a suh tuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ a shu hpehꞈ ve htaꞈ maˇ yonˍ k'o, nawˬ hui ve venˇbaˆ hk'aw g'a suh tuˬ yoˬ. Nawˬ a shu leh hk'e k'o, nawˬ hui htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve, hk'e kaꞈ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ paˍ teˇ g'aˇ yaw laˇ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e ceh, ngaˬ miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hto piˇ chehˇ ve Awˬ pa awˬ lawn yawˇ hui na maˇ g'a. Nawˬ hui chaw yaˇ ve Yaˇ hpu chiˇ taˆ e htaˇ, ngaˬ lehˬ ngaˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ yaw leh, ngaˬ htaꞈ peu laˇ paˍ Awˬ pa kaꞈ ngaˬ geh chehˇ taˍ leh, yawˇ yaw tcuh laˇ ve tawˇ htaꞈ ceh ngaˬ yaw chehˇ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ hui shiˍ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ htaˇ, g'a kaˇ ve chaw hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Teˇ hkui gaˬ k'o, Yeˍsuˆ ve taˇ heꞈ htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le yawˇ hpawˇ maˇ heˆ k'o, yawˇ ve canˇ paˍ hpawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'aw ji ve awˬ paˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh Visual Bible hk'aw ve Yoˇhanˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ ha yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Ready geh teˇ geh, Liꞈ hpu ve kanˇ paˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ-oˆ. Eˇ moꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu, aˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ha. Ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh, a shu htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na veuˬ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve vaˬ. Hteˇ cawˇ leh kanˇ paˆ uiˍ ve Liꞈ hpu taw, Yeˍsuˆ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ nawˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ yoˬ-aw leh-a. Nawˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ Liꞈ hpu ve awˬ ha yoˬ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ a nyi miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Teꞈ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suh cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ. Peu kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh a sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ htaꞈ k'awꞈ te tawˆ taˍ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˉ ve Yeˍsuˆ ve a shaꞈ awˬ lawn k'awꞈ caˉ nyi k'ai sheˍ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ leh, hteˇ cawˇ ve hk'aw nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ shu ceˬ maˇ te jaw. Nawˬ ponˬ ve g'a tuˬ k'oˆ ve htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le? Ngaˬ awˬ tehˬ hto laˇ. Venˇbaˆ te ve chaw hui venˇbaˆ ve awˬ ceˬ yoˬ. Awˬ ceˬ lehˬ, yehˬ k'a yaˇ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ ceh tiˉ yehˬ k'a yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ hpu ponˬ laˇ peuˬ ve chaw hui awˬ tehˬ ponˬ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ tehꞈ ngaˬ shiˍ-aˬ. Hk'e kaꞈ, nawˬ hui ngaˬ ve hkawˇ maˇ na yuˬ ve hk'oˆ, ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ te chehˇ ve, nawˬ hui ve awˬ pa k'oˆ laˇ ve hk'e nawˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ yoˬ k'o, yawˇ te ve hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ pa te tcuh laˇ ve hk'e ceh ngaˬ te chehˇ ve kaꞈ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ coˇ caˇ ve, Aˍbraˍhanˍ chi hk'e maˇ te. Nawˬ hui ve awˬ pa k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e nawˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ hui ve Awˬ pa yoˬ k'o, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ shiˍ cawˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ laˬ taˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peu laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma te leh na maˇ g'a ve le? Nawˬ hui shaˍ taˍ ve awˬ yanˇ leh ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui yawˇ hkawˇ ceh na leh yawˇ geh k'ai gaˇ ve pa taw yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ yawˇ chaw teˇ pehˍ paˍ hpehꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw maˇ cawˬ leh, hteˇ cawˇ ve hpawˇ maˇ chehˇ jaw ve pa taw, yawˇ ve awˬ suhˍ hk'aw cawˬ taˍ ve heˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh te tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, nawˬ hui ve awˬ pa Saˍtanˍ, heˍ paˍ hk'oˆ heˍ paˍ lonˉ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ yonˍ g'a ve yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ te ve tehꞈ a shu teˇ g'aˇ awˬ kuiˬ yuˬ teh g'a-o le? Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yaw tcuh laˇ ve tawˇ ceh yaw chehˇ ve kaꞈ, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te leh maˇ na yuˬ ve le? G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve teˇ g'aˇ yawˇ ve hkawˇ ceh na yuˬ leh yawˇ ve hkawˇ ceh yaw chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te leh maˇ na yuˬ gaˇ ve le? Awˬ to Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ leh neˇ geh-a ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ-aw leh-a. Ngaˬ neˇ maˇ geh mehˍ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ kaꞈ maˇ te. Ngaˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ceh te piˇ chehˇ kaꞈ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ yonˍ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hto laˇ. Ngaˬ ve maˍ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui suh kuiˬ lo maˇ g'a gaˬ. Nawˬ neˇ geh taˍ ve yoˬ law. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ, awˬ nu ve prophet hui kaꞈ, suh peuˬ ve kaꞈ, nawˬ hkawˇ na k'o maˇ g'a suh k'oˆ chehˇ ve laˇ-oˬ. Nawˬ meh Aˍbraˍhanˍ aꞈ kehˉ uiˍ ve teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve leh, prophet kaꞈ suh ve yoˬ. Nawˬ a shu dawˇ ve leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te ve law k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ kaꞈ Awˬ pa htaꞈ maˇ shiˍ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve k'o, nawˬ hui hk'e le heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ yawˇ htaꞈ shiˍ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ awˬ to kaꞈ, ngaˬ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ leh ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ 50 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ mawˬ jaw k'oˆ ve laˇ-oˬ. Ngaˬ awˬ tehˬ hto laˇ. Aˍbraˍhanˍ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ cawˬ taˍ peuˬ. Haˉ pui shiˍ g'awˆ leh baˬ pehˍ-a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ bon yehˬ lonˉ hk'aw tawˆ e sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ, Ngaˬ lehˬ ngaˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ beuꞈ g'uˇ leh yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ ngaˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi tawˆ k'ai ve liꞈ hk'aw Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ to htaꞈ k'oˆ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu ve prophet hui htaꞈ tawˇ chi maˇ yehˇ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ meh chi htaꞈ yaw ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve a shu le tehꞈ k'oˆ leh na laˇ k'o, taˇ kaˬ kehˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, prophet teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ shawˍ tehˆ maˇ hpehꞈ. Yawˇ G'uiˬsha awˬ mehˍ. Nawˬ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ shawˍ i leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ guiˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Nawˬ Yeˍsuˆ geh laˬ gaˇ leh bon lawˬ k'o, yawˇ nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ to yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ. Nawˬ dawˇ cheˆ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ te taˉ ve anˇ tuˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ nyi k'ai sheˍ. Yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ mawˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, g'aꞈ ca loˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha geh co tiꞈ ha tiꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha chi htaꞈ g'a maˍ laˇ leh ha lehˬ-a. Awˬ nu ve Liꞈ hpu taw htaꞈ te tawˆ taˍ ve awˬ ha kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ sheˍ. Awˬ ha chi htaꞈ chaw ceuˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ te tawˆ taˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ jaw sheˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Chaw oˇ hk'e ve kaꞈ, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ awˬ to g'a ga ho te laˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ. Awˬ nu ve Liꞈ hpu taw kaꞈ laiˉ law te tawˆ taˍ-oˬ. Nawˬ nyi gaˇ law k'o, Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ hkawˇ kaˇ ha mawˬ ve awˬ hoˉ saˍ laꞈ biˉ leˬ ve tawˇ yaw tuˬ naˍ baꞈ 0833254 htaꞈ kuˬ piˇ sheˍ. Awˬ nu ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ ha chi hk'e ve cawˬ chehˇ ve awˬ lawn caˉ htaꞈ caˉ hto daꞈ k'ai sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ-oˆ.